Tran di bu boka N ka palitu, ah. Ora, viva pesoas, modi nhos sta? Nada ka buli, sodadi nhos, mo dja ten uns tenpu ka tema pa li. Dja nhos sabe, é un prazer sta li ta kumunika pa nhos. Bu debe sta ta pergunta kuzê ki sta tokaba na intro, sta ta toka múzika di Clay Clay, tema Sai Bera Bo. Txeka un txerinhu. N ben mi só desdi biku N ben di baxu sa ba piku Tan di bu boka N ka palitu Bu sa fasentu mo maskitu N teni gás, N teni filtru. É poesia, prugrama di oji sta imperdível, pur isu N ta kunvidau a fika i permanese na Novidadi Kriolu. Ta dura é novu tema di Gary y videoclip di es múzika dja sa ta roda na YouTube. Bo é konvidadu a txeka un txerinhu. Pa bo kel ki N ta xinti ma ta dura E ta dura pa senpri. Dipôs di un ténpu sen lansa, Lavinho dja volta. Tenta Sorti é múzika ki es skodje pa marka es ritornu. Videoclip dja sta disponível, txeka un txerinhu. Dja N bati munti porta ma nunka es abri Dja N grita altu ma nunka es kudi Mi nha talento é Nhordes ki da-m N ta kontinua N ta kanta ku alegria. Petxa djunta ku SOS Mus y Big Rasta pa traze-nu tema Amor infância. Videoclip des tema dja sa ta roda y ta traze kes rapaz campion tambe. Nhos txeka. Sentimento li ka muda nada no. Ela é muita bela, kuza gravi di vera Si jeito si stilo é modelo, é bira super estrela Ta adora si manera, di fora brinkadera. Apollo G presentia fãs ku un novu EP. Loyalty é nomi di es projetu ki axu ki na kriolu ta fladu lialdadi. Es projetu ta traze 7 faixa muzikal y ta konta ku alguns partisipason. Y bo ki é fan, N ta fla-u, tudu faixa dja sta na YouTube di Apollo G. Nhos txeka un txerinhu des tema. Desdi ki N kumesa kanta, nha vida é nha inspirason Fla-m kuzê ki bu ta xinti óras ku ta obi nha son Fla-m si dja N toka-u na kurason. Dipôs di txeu pididu di fans, finalmenti nu ta ben ten un tema entri CJ Patronato y Big Z Patronato. Sabendu ki es dos ta pertense a Patronato Music, éra provável ki ta ben kontiseba es fuzon muzikal. Y dja ten data, 27 fevereru, es ta traze tema Nha Strela, un múzika ki tudu indika ten tior romántiku pa fitxa es mês fevereru, mês di amor, en grandi. Djun kre ser grandi Ku forsa di un kalamidadi Ser grandiozu sen grandeza Sen perdi nha umildadi. Por agora so nu kria daba bo es boa nova. Fika ta sabi ma kuandu musika sai nu ta trazeu li tambe. Ok? É senpri un prazer sabi ma sta di kel otu ladu ta kunpanha. N kre odjau ativamenti na kumentariu ta marka bu prizensa, poi gostu, partilha ku amigus, inskreve nes kanal si inda bo é ka inscrito. One love.